ta laat pa kushiná i si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku! Hunta bo ta sa servisio ta sina lihé. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djamar sinku di sèptèmber. Ami ta Ivo Yanes. I ami ta Janirey Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Aruba kier ta pionero den energia hidrógeno i ku koperashon di Acciona Energia por logra esaki no solamente pa e isla, sino tambe pa e region di Caribe. Ademas, Minister Rielio Beschikking a drenta na vigor pa tur autobus, taxi, cu mester ta bon uniforma mientras cu ta dunando servicio na comunidad y turistanan. Tambe, un publico grandi a asisti na dos mega evento den fin di siman. Y den internacional, un encuesta na Merca ta revela cu presidente Biden ta demasiado bieu y cu ex presidente Donald Trump ta un corupto. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Aruba kier bira un pionero di energia hidrogeno den nos region. Minister Glenbert Croes cu a firma un Memorandum of Understanding hunto cu Acciona Energia siman pasa. Minister Croes a duna di conoce den su rueda di prensa dos forma cu Aruba por beneficia cu e benta di hidrogeno berde cu ta como lo siguiente. Mi ta acredita e pasion di nos coleganan di di coalicion riba e tema di hidrogeno y humildemente mi ta sinti mi humildemente honra cu mi por ta e acelerador Den hasi e vishonnan aki bira realidat den un realidat tangible, un realidat ku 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 no ku palabra sino ku ku hechos, ku proyekto. Kiko bo por produsí ku green hydrogen? Bo por produsí amonia i for di amonia lo bo por produsí fertilisante. Esaki ta e proseso ku bo ta riba, esaki ta e proseso ku ami ta yama un Un hydrogen refinery, tin hende ku no ta gusta pa mi usa e usa e palabra refinery, bo por yam'é e planta di fasilidat elektrolisis ku ta produsí no solamente e hydrogen pero tambe produktonan ku ta bai derivá. Lo bin plantanan hidrokímiko, loke ántes bo ta yama petrokímiko, fasilidatnan petrokímiko, awor ki lo ta fasilidatnan hidrokímiko ku pasobra e ta wòrdu gefuel dor di hydrogen, ku lo por produsí fertilisante pa refrigerashon, industria di tekstil, industria farmaseutiko i transporte. E green hydrogen bo por produsí i-metanol. Atrobe esaki ta otro di e sistemanan ku ami ta yam'é refineria, pero otronan nos nos por yam'é plantanan hidrokímiko, elektrolisis pa produsí hidrógeno i Alabes, a traves e plantanan hidrokimiko produsí e produktonan aki, unda ku bo ta lo lo bai tin chemical feedstock, plastic, fuel i transporte. I ora bo bai ta fuel, bo ta bisa bo ta bisa ki ki sort di fuel? Nan ta bai traha synthetic fuel. Por ehèmpel, synthetic jet fuel di dje, ku ta asina importante pa mundu, entre otro. Aruba por bende I metanol ku barkonan. Maersk ta un di e liñanan di barkonan di mas grandi na mundo. Tin e mishon pa dekarbonisá nan nan transporte oseániko i atrobe ta bira un di e klientenan, perspektiva pa klientenan grandi pa e uso aki. I Aruba, Aruba ta konosí pa tur esnan ku ta den e mundo marítimo pasobra obviamente dor di refineria, nos lokalidat, nos ta serka di Panama Canal, no solamente kruseronan turístiko pero kruseronan sorry barkonan industrial di transporte tur konosé Aruba. Nos wafnan ta ideal sea e wafnan Oranjestad, wafnan Barcadera òf e wafnan San Nicolas, nos wafnan ta ideal. pa nos por hunga un ròl grandi den suministrá e fuelnan aki, e e-fuelsnan aki pa pa e mundo di transporte marítimo. Presidente di Parlamento di Aruba, Edgar Vrolijk, ta menciona cu ta haci un peticion na Hulanda pa inscribi e debe di Aruba internacional. E motibo tras di e peticion aki ta pa scapa un suma di placa pa aña na interes. Señor Vrolijk ta sigui elabora. Un di peticionnan semper ta pa Hulanda tambe por inscribi nos debe internacional. Dicon? Señora mi no ta bay scapa dies, binti miyon cu esun cu mi tin cu paga Hulanda. Den su totalidat nos ta di skapa setenta, ochenta miyon na interes ku nos no lo paga ménos, ku asina ei nos por invertí den nos pais bèk. I un parti dje bo ta paga debe i e maria parti grandi bo ta invertí. Bo pais ta rekuperá, bo pais ta bira fuerte. Asina ei realmente bo ta yuda Aruba. Ta esei ta lokual mi ta boga. No e e un deal di chip manera nos ke bai den dje, nos ke bula den un raf, nos tin un deal chip. Nos mester buska un deal bon, ku ora bon Kòrsou Ku a haya ful un kwijtschelding, la haya interes abou inscribí, anos no haya nada, dus esei nos ta boga, mi ta pidi bo ni kwijtschelding, mi ta pidi bo inscribí mi debe internacionalnan y asina ei mi tin un espacio setenta, ochenta miyon florin ku mi por usa, por ehempel, mitá na sigui paga debe y e otro mitá na inversionnan den mi pais. E ora ei Aruba gana. Hulanda ta ser garantisa ke ta haya su placa, plus ke interes abou e ta haya pla extra pago y unda ku mi lo caba di paga e debe malihé, pero Aruba no ta ser sirbí kuné. Dus pa terminá, mi ta urgi gobièrnu Hulandes di Aruba pa sigui na mesa i yega na un middelweg unda ku tur dos por biba kuné i sigur ta garantisá ku erornan di pasado nos ta siña di nan, pero sigur nos tin ku protehé nos siudadanonan di bolbe hasi eskogensia robes manera 2009. I ta p'esei anos di frakshon di mep ta para pa supervishon finansiero, paso bo ta wak kaba ku bo tin ku protehá bo pais kontra eskogensia eróneo ku a hasi manera Macunza a kaba bisa den un periodo di ocho aña unda ku tur hende a bati man ainda falta e e e bon trabou na final di dia bon trabou ei ta kosta nos seis biyon te binti 39 pa paga i ku ta un masakre pa pueblo di Aruba ku no mag di pasa mas. Ora nos bolbe desde promé di sèptèmber tur outobùs i taksi mester ta bon uniformá. Ademas Fundashon Digna Laclé Herrera pronto lo tin un kurso esta Formashon Polítiko. Nos ta bèk aki un rato. Un dia pa move curpa of djis relax. Conseho pa mi salud lo ta ideal. Ma mi ke wak competencia di Hot Wheels. Mi kier hunga riba caya, mi kier core rollerblade, mi kier hunga futbol sin auto. Awel boso tur ban caya, ban caya! Djadumingo, dies di sèptèmber, for di tres or di atardi te ku shete or di anochi, Nort ta invitá bo ban kaya! Lo tin live DJ's, mini feria, kaya di salud, diferente deporte, show pa nos muchanan i diferente fundashon dunando informashon. Lo sera kaya for di patras di Frans Figaroa, Lora Skina te ku Imeldahof. CD Aruba, Bario Unico, Ibiza i Centro di Bario Nort ta invita bo pa nos prome Ban Kaya 2023. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Esaki tabata Telearuba su rol durante 60 aña. Nos ta crea. Nos ta sugerí. Nos ta transmití. Nos ta produsí. Nos ta desaroyá. Nos ta kontribuí. Nos ta konsientisá. Nos ta informá. Nos ta entretené. I nos ta eduká. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Comision di Hulpverleners Team di Dòkter Horacio Oduber Hospital a organisa pa tres aña consecutivo un torneo di beach tennis cu un bia mas tabata yena cu competencia fuerte y hopi ambiente. Bon, awe nos a sali campeon y nos a hunga den Fun Mix. Esei ta e damas y e caballeronan hunto. Y nos a hunga como un shete weganan pa nos yega na final y nos a gana e final. Nos team ta yama Kiss My Ace y nos special ta cu ta ami cu mi ruman. Y ya, nos conoce otro un tiki, nos toca tennis, pero awor nos toca beach tennis y ami cu Nelson forma un bon team. Well, pa e wega di awe nos a inscribi cinco team di dialyse. Dus nos a tin hopi entusiasmo y gana pa participa e aña aki pa prome biaha. E dos teamnan di dialyse di hende homber intermediate nos tur dos yega semifinal, pero nos a perde den semifinal. E actividadnan bo ta wak ku ta trese hopi ambiente, tambe ta trese e bond entre e diferente gruponan. Dus e tabata algo bo tin hopi, e ta hopi gezellig, tur hende ta papia ku otro, bo ta topa otro na un otro manera ku na hospital, mas informal, pero tòg ayora bo por komuniká, papia i esei ta hopi great. Ta di tres aña ku nos ta organisá e beach tennis toernooi di hospital di HVT. Dus e ta un éksito hopi grandi pasobra nos tin mas ku shen hende ku a inskribí pa e tornooi aña aki. Si so aña pasá nos a tin 68 i aña aki nos a logra shen hende. Dus ya, par no a show up, dus nos tin shen kuater pero shen a logra di bin hunga si. Nos ta tin pa inskripshon nos ta tin fun, mixed doubles y nos ta tin intermediate, damas of caballeros y nos ta tin advanced doubles, damas y caballeros tambe. Nos tin hopi hopi mas hende cu bin wak e weganan, dus tin dus hopi colega bin apoya nan trahadornan, nan teammates, dus ta hopi great. Si, mi kier a gradici tur e hendenan cu a inscribi pa e torneo aki, spero otro aña nos tin mas hende. I tur e ganadónan ku a duna nan máksimo esfuerso pabien pa boso weganan ku boso a gana. No semper t'ei. Den un entrevista ku Theo Kok di Departamento di Transporte Públiko a indiká ku djabièrna último, esta promé di sèptèmber, a drenta na vigor un ministeriële beschikking kaminda shòfernan di outobùs, taksi i esnan ku ta duna servisio di transporte públiko lo mester ta bon uniformá. Señor Theo Kok ta elaborá mas riba e MB aki. Desde un di sèptèmber a drenta na vigor un ministeriële beschikking ku ta djis aklariá òf e ta breid uit riba e lokual tin pará den e lei di personenvervoer ku ta bisa ku komo bo ta hasiendo e trabou di transporte públiko bo mester zindelijk gekleed. Òf zindelijk ta gewoon un palabra ku hopi hende ta interpretá na nan manera. Anto esei a pone ku mèrda yaren kada aña bo ta haya bo diskushonnan ku Na momento cu bijvoorbeeld nos departamento di inspeccion para un vergunninghouder anto e no ta den un di e miho den nos bista bisti anto nan ta cuestiona e ta bira un cuestionamento ken con ami ta interprete anto con e como vergunninghouder ta interprete anto dus e ta kere un bay bin di discusion pa aña ya caba anto nos a manda sugerencia ami mi persona sigur Ma mand'é un par di biaha, pero finalmente actualmente e minister a apropi'el y tambe a adapt'el na su na su na su beleid. Anto uno ke ta duna un descripcion mas o menos di con cada persona mester por bisti ora cu nan ta ehecuta un di e tareanan cu ta para den Landsverordening Personenvervoer. A bin ongeveer un breakdown cu ta hinca aki dennan cu tambe a wordo duna na e diferente Vergunninghouders na por ta tin si tin no mi no ta sigur ken tur minister sinta kuné pero en ieder geval mi sa e grupo di autobus ku e grupo di taxistanan a wòrdu sinta kunele ya e idea ta ku bon bo a sinta ku tur hende dus e idea ta ku a sinta ku un par anto nan ta spreide e palabra ei funa dus nos mes tambe ta bezig via email ta mandando esaki pa tur e vergunninghouders nan e ta tuma un tiki tempu pasobra ya e ta basta vergunninghouders ku nos tin pero e ta describe ku bijvoorbeeld un taxi un taxi chauffeur. Sea taxi chauffeur mes of e hulp ta coriendo, pero e mester bisti un carson largo, un carson no por ta kibra, e mester tin sapato cera, e mester tin camisanan cu manga of het is manga corta mouwen of zo, pero cu mouwen, no sin mouwen, dus manera con manera ta dje bo ta bayendo. E diferente cosnan. Dus bon netjes gekleed eigenlijk, pero e netjes gekleed nan eigenlijk ta locual cu Hopi hende na nan manera nan ke interpret'el. Anto nos tin ku kòrda ku wak, nos ta dunando un servisio. Bo ta kobrando un hende pa algu. E persona ki ta bin ku su yunan, e ta bin ku su señora. Abo no por bai sinta zomaar asina nan. Mañana e ta puntra, e guy aki ta cab driver òf e ta un hende ku a djis joyride e outo i nan ta bin buska mi na airport? Pues e sort di kos nan mester komprondé ku no ta por nada nos ta hasiel, sino ku ta bin un tin un protest, tin algu kontra djele, anto ora nan bo tin ku regl'el. Bo tin ku purba regl'el lo mas mihó posibel pa E no sigui pasa asina nan. Resientemente durante un konferensia di prensa di avp a elaborá ku Fundashon Digna Laclé Herrera pronto lo tin un kurso esta formashon polítiko di e fundashon. Ishel Oduber Simon, miembro di e direktiva a elaborá e motibo tras di e kurso aki komo tambe di e fundashon. Fundashon Digna Laclé Herrera ta hasi esaki, ta hasi diferente anochinan di kurso pa asina por eduká i sostené personanan den nos komunidat ku kier trese un kambio pa nos pais. Nos ta hasi esaki den forma di edukashon, den duna lès, duna kurso den diferente proyektonan pa asina awe mañan esun ku ta interesá den un òf otro forma Sirbi nos pais, trese kambionan pa nos pais por ta prepará pa hasi esaki i tin e toolsnan nesesario tambe pa por yega na hasi esaki. Na e momentonan aki nos ta sumamente kontento pa por anunsiá ya kaba resientemente nos a forma e bestuur nobo, pues pa nos ta un logro grandi pa ku den un korto tempo por anunsiá esaki, mirando ku ya kaba den dos tres siman Nos ta anunsiá e promé kurso, e promé anochi. Ta trata aki di anochinan di kursonan basá riba finansas, riba nos estado estatal, riba aspektonan sosial. Dus tur anochi ku tin un kurso ta bai ta un tema diferente i ku abo por ya kaba inskribí p'e pa asina bo por forma parti di dje. E fundashon aki a wòrdu fundá netamente pa esaki, pa por ekspandé konosementu, pero tambe pa hasi di nos komunidat uno intelektual. I nos bestür ta keda para na esaki, ta keda sostené e vishon di señora Digna Laclay Herrera i nos ta nos ta kere firmemente ku e generashon ku ta bini tambe por hasi mas hopi di esaki ainda i ku nos lo apresiá e kontribushon di e generashon nobo huntu ku esunnan eksperensiá kaba pa nos por hasi kambionan i logra konan grandi pa nos pais. Tambe Danrich Kelly ta elaborá riba e schedule di kurso Formashon Polítiko i e tópiko di kada uno. Nos ta kuminsá primeramente dia 21 di sèptèmber ku e tema di Openbare Financiën duná pa señor Angel Bermudez i despues di dje le ta sigui dia 29 di sèptèmber Decision Making di parti di señor Tico Cruz. Den luna di òktober fechanan 5 i 12 Nos tin meneer Luciano Milliard kende ta bai amplia su mes ariba e topiconan di staatsrecht y tambe bestuursrecht di nos dushi isla Aruba. Dia diesnuebe y dia 26 di october señor Rene Herdé ta bai dirigi su mes riba e topico di e derecho pa enseñansa y djai nos ta drenta e miho luna di aña, esta november, cuminsando dia 2 di november. Cu señora Sharon Erasmus cu lo trata e topico di economia di Aruba dia nuebe y dieseis nos sistema fiscal lo wordo elabora ariba djel dor di señor Gary Cruz. Tambe nos ta bay tin un anochi di sesion cua cu trata arbeidsrecht dor di señor Carl Giel y nos ta clausura e curso aki Dor di señor Mike Eman tratando ideologia politico en general. Abo como ciudadano cu kisas ke amplia bo conocemento di nos sistema democratico y politico, cu mi ta comprende y scucha tambe hopi biaha cu e ta dificil pa comprende, Di nos banda nos kier a invita bo pa participa y amplia bo conocemento y asina bo ta crea eigenlijk tambe bo mes, formando bo mes politicamente un tiki mas fuerte. Ora cu e ta trata di e curso aki, Manera ku a wòrdu anunsiá e vishon di Fundashon Digna Laclay Herrera ta pa nos desaroyá i amplia e konosementu di nos sistema di polítika. I den e parti aki ta hopi importante pa subrayá ku e ta nesesario pa abo komo siudadano ki nivel di konosementu ku bo por tin pa ta partísipe na e desaroyo i e diseño di e futuro di nos dushi isla Aruba. Por kuminsá ku e registrashon na fundashon punt dignalaclayherrera at gmail dot com. E lokalidat di e kurso lo ta kasi partido tur djaweps kuminsando di 21 di sèptèmber en adelante pa shetor di anochi. E kontribushon pa e kurso lo ta 25 florin. Y ora nos bolbe, dos mega evento a hala basta publico den fin di siman. Ademas 22 persona a participa den anochi di karaoke na Bucuti Yacht Club organisa pa Ivan Kelly Junior. Nos ta bek mesora. Segun datosnan lokal, violensia relashonal na Aruba a oumentá drástikamente. Violensia relashonal ta violensia unda un persona ta heridá òf ta hasi daño na un otro persona ku ta su famia, ta den un relashon amoroso òf ta amistad di dje. Violensia relashonal por ta violensia físiko, seksual, emoshonal, sikológiko, verbal, agreshon òf menasa. Mi nòmber ta Marianne Rodriguez. Violensia relashonal ta hasi mas daño ku nos wowonan por mira. I stopped it. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Hey! Abo ta kla pa un otro temporada di Anything Goes anto di un bachi completamente nobo? Hunto nos ta bai hari, gosa y disfruta di un otro temporada di Anything Goes asina ta, forma bo grupito di famia, forma bo grupito di amigo, prepara bo popcorn, prepara bo snacks, prepara bo bebida y sintonisa Anything Goes Ariba e próksimo fechanan, kuminsando djabièrna awo, ocho di sèptèmber, sigui pa djabièrna diesinko i tambe bintidos di sèptèmber, i pa nos kulminá e temporada di Anything Goes ariba djabièrna seis di òktober atraves di Telearuba pa nuebor di anochi. Ami ta warda bo, mi ta spera ku bo t'ei. Anything Goes, otro temporada. Den edishon di web su Pop-Up News, e tim dinámiko di web a sali riba kaya pa bishitá algun instansia ku ta produsí un òf otro alimento pa lokalnan kunsumí, manera Santa Rosa i Eco Living. Haña sa mas den e segmento aki. Ey great ku bo ta join nos atrobe den Pop Up News. Bo tabata sa ku te ku muchu tempu pasá ainda nos tabata importá tur kuminda òf kasi tur kuminda na Aruba? Esei ta pa motibu di e klima, no tur kos ta krese akinan. I tambe tin tiki tereno disponibel pa agrikultura i kria. Pero bo ta wak si. Mas y mas nos ta cuminsa produci cuminda na Aruba mes. Hey, Chef Ashwin! Hey Asha, con a bay? Bon! Bon apetit! Kinan nos tin un tayo cu tur productonan produci kinan na Aruba mes. Ok. Bon apetit! Hopi danki! Pero di unda tur e cuminda aki ta bini? Prome location, Santa Rosa. Ban wak. Randy konta nos di e éksito di Santa Rosa. E éksito di Santa Rosa eksistiendo pa cuarenta aña kaba den parti di agrikultura i kria ku ta mas popular akinan na Santa Rosa. Bo prome stop pa un idea ku bo a kuminsá kisas ku bo ke bal planta òf kria, akinan bo mester ta. Nos ta konsehá bo, guia bo pa bo tin un eksitoso agrikultura òf si bo ta bai den kria. Ke men, si bo ke kuminsá ku agrikultura òf kria, Santa Rosa first stop. Speshal pa agrikultura i kria, web pa vários aña kaba tin un tarifa di awa speshal i bentahoso pa asina kontribuí mas tantu posibel na e sektor aki. Di dos location, Eco Living. Let's go! Hey Dan, bon dia. Bon dia. Bai? Basta bon. Danki pa pasa. Bo ta kla pa wak e beinan? Sigur no, ami ta kla. Let's get suited up. I nos ta bek. Dan, konta mi di e beinan na Eco Living. Wel, e beinan na Eco Living ta beinan lokal. I ami mes ta kria nan, mi ta pone den un kahanan ku ami mes ta traha. I ya, bo mes sa e ta algu ku ta un pashon di mi. I mi ta imaginá mi ku e no ta fásil aki na Aruba. No, nos tin hopi kalor, e ta hopi seko. I tambe e beinan tin bia no ta komprendé kiko ami ta hasiendo, so nan ta bira un tiki, bo bisa, no rabiá, pero nan no ta komprendé. So esei no ta fácil tampoco. Pero ora bo haya honey, ora bo haya miel, e ta hopi dushi mes. Hopi dushi. Ok, danki pa bo sintonia. Te otro bia. Den fin di siman a tuma lugar e kampaña di Smart Mortgage organisá pa FCCA. Diferente kompania usa e okashon aki pa mustra tur nan servisionan. Jessica Posner, Marketing and Communication di FCCA ta elaborá mas di e evento aki. E evento a bai hopi bon, e tabata hopi bon bishitá. Mi ta kere tambe tur e kompanianan ku tabata presente pa nan mustra nan kolekshon di sistemanan òf produktonan mas smart, dus mas mihó pa nos medio ambiente òf sistemanan duradero. Tur nan a duna hopi informashon, parse ku hopi hendenan tabata interesá pa sa mas. Ke men, i ya, seka nos mes ta ta hopi druk. Ke men nos a traha hopi duru awe, pero esei ta algu hopi positivo. Pa FCCA mes e ta hopi cliente nobo of hopi de nan existente caba buscando un mihor interes? Bo sa, e ta un un mix di tur cos. Nos haya hopi cliente nobo, hendenan cu kier a bin pa un refinanciamento. E tabata echt, ya, full un un publico diverso y bo ta wak cu tabatin hopi interes si pa e hipoteca. Tur hende por registra online ainda, anto nos lo honra tambe e beneficionan y e interes atractivo cu nos tin awe, ke men tur hende cu no por a bin, por ta cu mester a traha of mester a bay haci algo otro, Ainda por registrá online, e ora bo ta bai riba fcca dot com slash ami ta smart, ante ei nan ta pone apliká awo, apliká awe ainda, pasobra e ora ei boso tambe por join den e promoshon aki. E promoshon aki ya ta terminá awe, pero ta bai tin un idea kisas ku promé ku fin di aña un bia mas fcca lo bin ku algu asina? Wèl, esei mi lo bisa, keda pendiente. Y den fin di siman a tuma lugar e evento di Mega di Aruba Bank. Diferente dealernan di auto di Aruba tabata presente pa asina duna e clientenan di Aruba Bank oportunidad pa cumpra nan autonan na e prijs atractivo. Stephanie Camacho di Aruba Bank ta amplia mas riba e gran evento aki. E evento a bai super bon, desde e prome instante cu nos a anuncia e campaña ya caba el a wordo bon ricibi, no solamente den e comunidad tambe cerca e dealershipsnan pa nan a forma parti di e gran evento aki asina haciele un exito. Cua ta e dealersnan cu ta e presente awe cu nos? Bueno, awe nos ta conta cu presencia di tur e dealershipsnan, pa cual nos ta hopi hopi contento mes cu esaki tabata posibel. Nos ta conta cu Top Car, Garage Central, Alto Car, Ultimate Automobiles, Stern, Motor World, Toyota, Eroskin, Green Wheels y Jossy Motors. Dus un total di dies dealerships cu a forma parti di e gran evento di Mega The Return. Kiko ta ta loke Mega mes a duna na loke ta interes pa esaki? Ok, e beneficionan di Mega tabata sumamente atractivo, pues esey tambe tabata ta e motibo pa e exito dje campaña aki. Un interes sumamente atractivo di 5% pa autonan electrico y hybrid, cu ta modelonan super popular awendia. Modelonan di gasolin tabata 5.25% cu tambe ta en principio un interes sumamente atractivo. Tambe pa nos un di beneficionan cu ta atrae hopi hopi interes ta e buy now pay later, e cumpra awor y cuminsa paga aki seis luna, pues bo ta core bo auto nobo awor y bo ta cuminsa paga esaki na maart 2024. Tambe e rekisito di rekerí 0% òf sero sèn di down payment. Dus si bo no tin e posibilidat pa hasi un down payment e momento aki, Mega ta ta ofresé bo e oportunidat stel pa realisá bo outo i tambe finansiamentu entre sinku ku shete aña dependé e suma di e outo. Pues eigenlik un total di benefisionan ku solamente Mega por ofresé. Sigur un evento eksitoso, nos por mira e rei largo ku ta en espera pa drenta. Loke ta trata kama. Sí, desde ku e evento a kuminsá, mi misa promé ku e evento mes ya kaba bo a wak e klientenan a bin trempan pa asina nan por wòrdu atendí dor di nos koleganan i mi por bisa te ainda tur kos ta bayendo super bon pues mi por bisa ku nos por konta ku un otro grandioso evento i anochi di mega. Den fin di siman ultimo na Bucuti Yacht Club a tuma lugar un evento di karaoke kaminda 22 persona a partisipa na esaki. Organisador Ivan Cayley Junior ta elabora mas riba e anochi aki como tambe riba e idea tras e karaoke. Festival aki a bini gewoon sporadis dor di bishita frekuentemente durante fin di siman. Anto e ora i midi laga mi hasi algo pa e klientenan di Bucuti Yacht Club. Anto asina kos a kuminsá. Anto nos di laga nos krea un karaoke happening pasobra tur weekend nan tin karaoke akinan tanto djaberna komo djasabra. I asina nos a disidí di planta e idea na e direktiva di Bucuti Yacht Club. Nan a gusta e idea masha hopi mes. Anto e ora nos a di ok nos a kuminsá traha i na momento ku nos a lans'é riba nos group chat den dos dia praktikamente nos a sera 22 partisipante i nos a keda ku un wachtlei di un nuebe òf ocho un ocho òf nuebe partisipante. Pero hopi biaha bo tin ku bo tin ku mantené un wachtlijst pasobra ku tin biaha na kaminda un otro pa motibonan personal ta kai afó, anto e ora ei e otronan a drenta den. I asina pa un luna largo nos a train tur djamars ku tur djaweps akinan, kategoria A i B i importante ta pa nos hisa e nivel di karaoke aki na Aruba. Importante ta ku nan no ta bin kanta e kansion ta bálido, loke nos ta husga Kon bo ta kanta e kansion den karaoke? Anto esei ta importante. Nos a pone nos a pone algun miembronan di hurado presente pa asina ki nos hasi e aktividat aki i komo tal esei a sosodé. Si un públiko hopi grandi, mi ta sigur segun e anochi ta transkurí nos ta bai haña hopi mas hende, nos ta ferwagt hopi mas hende ku ta yegando. Kumesa nos a kuminsá tempran debí nos tin ku tene kuenta na orario di siere di e klup ku ta mas o ménos den kareda di diesdosor. P'esei m'a prepará un programa ku 22 partisipante, modo ku den dos ora i mei di tempu nos por haña un bunita show pa e públiko presente. Asina ta awor aki ya nos ta andando, e miembronan di hurado ta di taya i nan tin dolor di kabes. Nan mes a bisa mi un rato, Ivan, Increibel loke ku nos ta mira ku mi no a mira esaki nunka den un festival di karaoke, pero e nivel ta hopi halto. Y ora nos bolbe cu nos seccion internacional, cambio climatico ta afectando e awa den e canal di Panama. Ademas den deporte, varios atleta local di diferente clubnan di taekwondo a participa na e Ultimate Taekwondo Cup. Nos ta bek mesora. Hombu, ta hopi bon mes mi entiero tabata reglá. Danki na Onderlinge Hulp. Anto awor a bira mihó. Mas fin tempu a bira moderno. Awendia Onderlinge Hulp tin por ehèmpel un portal online kaminda bo por manehá bo pólisa, fakturanan i hopi mas. Asina bo por regla tur kos aun mas mihó. Ah, moderno! Ok, ok, e ta zona bon si. Bon, bon, moderno ta tremendo! Onderlinge Hulp, e úniko seguro di entiero ku un portal online. Un eksperensia moderno i fásil. Progreso, Oswin. Esaki ta futuro. Soña riba futuro? Esei nos tur ta hasi. Mi ta puntra mi mes, kon mañan lo ta? kisas hasi un biahe rond mundo. En todo caso, mi no kier tin preocupacion pa mañan y sigur no preocupacion financiero. Mi ta contento cu APFA ta percura pa mi pensioen. Despues cu mi baha cu pensioen, mi lo kier cuminsa algo di mi mes, mi propio negoshi. Algo cu accesorio, joya y mi inspiracion artistico. Mi ta entusiasma pa futuro. Ta bon mi tin un partner pa bida. APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe, balor pa mañan. Y asina nos yega na parti final di otro programa Nos Mainta. Contento di tin bo hunto cu bo. Te otro siman. Feliz dia. Tres, dos, uno, clear! Bo feedback ta hopi importante pa nos. Serio, conecta cu nos riba nos paginanan di medianan social y laga nos sa kico tur bo ta gusta y kico tur bo ke wak. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Recientemente Brazil Taekwondo Stichting a organisa e Ultimate Taekwondo Cup Caminda varios atleta local a participa y mester bisa cu esaki tabata e ultimo clasificacion pa Best of the Best True Score 2023 Aruba. Entusiasmo di e scolnan tabata grandi y via e clasificacion aki por bay competi den torneonan internacional. Ultimate Taekwondo Cup tabata e ultimo torneo di un serie di tres cu a ser organisa pa Brasil Taekwondo Stichting. Tur di nan tabata clasificatorio pa figura den e campeonato Best of the Best di True Score International. Kada atleta i skol ku a partisipá a manda nan mihó eksponentenan den diferente kategoria i edat. Sin duda ku den tur tres kampionato a reflehá kon grandi e entusiasmo i disiplina ku kada un skol a bin ta imponé ya ku próksimamente nan lo topa delegashon di entre otro Colombia, Surinam, Kòrsou, Costa Rica, Puerto Rico i Merka. Ultimate Taekwondo Cup a konta tambe ku e presensia di un rèfri internashonal for di Brasil Ku a señalá di ta masha honrá di ta na nos pais, pero komo tambe banda di e staf di rèfrinan lokal. Muy muy agraciado con por todo el convite de del maestro Alberto Claver con esta gran equipo de de los referees que son muy muy importantes para la historia de de taekwondo de Aruba y me siento muy honorado por recibir eh todos de chicos de niños de las muchachas que este son base para el futuro de taekwondo. Truscore International a hunga un ròl hopi importante den e serie di tres aki ku nan presensia pa wak nos atletanan riba e fighting mat i ademas e supervishon di e parti tékniko di e proseso di skor durante kada enkuentro. Vicepresidente di Aruba Taekwondo Association a señalá e importancia di tin referee internacional y e presencia di True Score na Aruba den e torneo aki. Awe atrobe den serie di e na caminda pa Best of the Best Cup. Esaki ta di tres berdad evento. Danki na e organisadornan di Brasil Taekwondo Doyang cu ta haci esaki posibel. Esaki ta pa yuda unifica, engrandece e taekwondo y ta importante cu nos por pone nos tur como atleta, como coach, E bini hunto pa nos por participa y por yuda desaroya y mustra Aruba y tambe prepara pa nos por bay ifona pa. kombatí i mustra ku nos t'ei, ku nos ta presente den e deporte di taekwondo. E aspecto cu e coach por reclama un video replay via di e referee pa wak si acertadamente su atleta a score si of no ta sumamente valido. Esaki ta algo cu sin duda ta standard y e ta un punto hopi halto y exigente den un campeonato di taekwondo, mas ainda si tin True Score International presente. Representante di True Score International, Elvis Chavez, a selecciona e miho atletanan den diferente categoria. Por ehempel, e miho Youth Fighter a resulta Aiden Klaver. Den e categoria Cadet a resulta Jeroen Nicholson. Den e categoria Tieners, Sharik Villamil. Den adulto a escoge Leonardo Phillips. Y e Best Team a resulta di ta Chaco Taekwondo Academy. Brazil Taekwondo Stichting responsabel pa e serie di tres aki cu ta clasificatorio pa Best of the Best por medio di su presidente a gradici tur esnan cu a participa. A gradici cu boso a participa pa e campeonato e ultimo clasificatorio pa Best of the Best. So, sportsmanship awe, haci boso best y pa ultimo, enjoy. I den nos segmento internashonal, Alto Komisario di Ofisina di Derechonan Humano na Nashonnan Uní a ekspresá tokante e situashon di migrantenan na El Darién. Ademas e Kanal di Panamá ta dependé fundamentalmente di awa dushi últimamente ta wòrdu afektá pa e kambio klimátiko. I un enkuesta públiko a revelá ku mayoria di merikanonan no ta konsiderá ku presidente Joe Biden ta dimas bieu pa keda ku su trabou komo presidente i ku su rival polítiko Donald Trump ta korupto. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El Canal de Panamá trabaja para ahorrar agua debido a que los embalses que abastecen la ruta, tanto Gatún como Alajuela, no alcanzan su nivel óptimo. La temporada de lluvias no ha tenido las precipitaciones usuales debido al fenómeno climatológico del Niño, y aunque la vía sigue operativa, ha bajado el calado permitido a los barcos a 13.4 metros o 44 pies, lo que supone menos carga. Además, solo pueden transitar diariamente 32 buques, menos de los 38 que lo hacían de forma habitual. El principal usuario del Canal de Panamá es Estados Unidos, seguido de China, Japón y Chile. Una de las principales rutas une Asia con el este de los Estados Unidos. Es aquí donde expertos consideran que habrá un impacto económico en la cadena de suministros. Las restricciones se mantendrán al menos hasta el próximo año. Mientras tanto, la preocupación se mantiene sobre las pocas precipitaciones que pudieran coincidir con la llegada de la temporada seca en Panamá a partir de diciembre. La encuesta reveló que la mayoría de los estadounidenses considera que el presidente Joe Biden, de 80 años, es demasiado viejo y que el expresidente Donald Trump, de 77, es corrupto y deshonesto. El sondeo fue realizado por el Centro de Investigación de Asuntos Públicos y la agencia de noticias AP. Trump is nearly as old as Biden is. Trump tiene casi la misma edad que Biden, pero solo cerca de la mitad de los estadounidenses dicen que Trump es demasiado mayor para otro mandato, en comparación con aproximadamente 8 de cada 10 que dicen lo mismo sobre Biden. Los estadounidenses expresaron preocupaciones sobre la salud de Biden para continuar como presidente y como candidato para las elecciones de 2024. That's coming. El propio mandatario dijo en el momento de anunciar su campaña a la reelección que evaluó seriamente su edad antes de hacer el lanzamiento. De ser reelegido en 2024, Biden tendría 86 años al terminar su segundo mandato. En el caso de Trump, el candidato favorito del Partido Republicano, según las encuestas, las preocupaciones no están asociadas a su capacidad física, sino a su integridad moral para ser presidente de Estados Unidos. El exmandatario enfrenta 91 cargos penales en 4 cortes del país, entre ellos por presunto intento de mantenerse en el poder ilegalmente, tras no reconocer los resultados de las elecciones de 2020 y por ocultar documentos clasificados. Trump considera que no es culpable y que se trata de una cacería de brujas. Desde la Casa Blanca reporta Jorge Agobián de La Voz de América para Telearuba. La vocera del alto comisionado de la Oficina de Derechos Humanos de la ONU, Marta Hurtado, se pronunció sobre los peligros que enfrentan un sinnúmero sin precedentes de migrantes que cruzan la serranía del Darién en su viaje hacia Norteamérica. Según esta oficina, en lo que va de 2023, 330 mil personas han cruzado el tapón del Darién y es la cifra anual más alta que se ha registrado. Uno de cada cinco que han cruzado son niños. Los peligros que enfrentan son múltiples y entre estos se encuentran la violencia sexual hacia las mujeres, los niños, las personas LGBT, personas con, y personas con discapacidades. Además, se producen asesinatos, desapariciones, trata de personas, robo e intimidación por parte de grupos de delincuencia organizada que operan en el área. Luego, en el paso en la frontera entre Costa Rica y Panamá, las dificultades con que vienen los migrantes empeoran. La Oficina de Derechos Humanos de la ONU hace un llamado a todos los estados para que promuevan soluciones basadas en los principios y respeto a los derechos humanos, además de que se enfoquen en los factores estructurales que están obligando a las personas a salir de sus países de origen y finalmente a evitar narrativas discriminatorias contra los migrantes. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Pasa un feliz anochi. Te un otro biaha.